Чӑваш Енре кӗмӗл волонтерсен центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫакна республика Пӗтӗм Раҫҫейри конкурса хутшӑнса Чунпа ҫамрӑк ҫӗршыв программине лекнӗрен пурнӑҫлама май килнӗ. Унта пӗтӗмпе 66 регионтан 200 ытла проект сӗннӗ. Шупашкарти аслӑ ҫултисен ӗҫне аталантармалли пуҫару ҫӗршыври чи лайӑх вунӑ проект йышне кӗнӗ. Центр уҫнӑ ятпа республикӑри кӗмӗл волонтерсен слечӗ иртрӗ. Юрлатпӑр, ташлатпӑр, килте ӗҫе тӑватпӑр, уяв ҫитсен кӗсӗкле савӑнма та пӗлетпӗр. Чун уҫҫи ушкӑн Вӑрмарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен центрта пилӗк ҫул каялла йӗркеленсе кайнӑ. Унта ҫӳрекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе ыттисене килентерме хавас. Кӗмӗл волонтерсем ваттисен ҫурчӗсене тата пӗччен пурӑнакан кинемисемпе мучисем патне тӑтӑшах ҫӳреҫҫӗ. 87 ҫулти Елена Сергеева халӗ те ҫынсене хавхалантарма пултарнипе хӑватланать. Пӗр ҫулталӑк хушшинче пӗр район 33 яла кайса выступать турӑмӑр. Ытти районсене те карӑмӑр. Чӑваш Енре пӗтӗмпе 300 ытла аслӑ ҫулти волонтер. Вӗсем республикӑри кашни районта тенӗ пекех пур. Ҫынсене тӗрлӗ енпе пулӑшаҫҫӗ. Кӳршӗне юр тасатса памалла е хула-урама тирпей-илем кӳмелле, ача пӑхма юлмалла е килтен тухайманнисене уяв парнелемелле. Кӗмӗл волонтерсем пӗр ӗҫрен те юлмаҫҫӗ. Ку пурнӑҫ йӗрки, чун ыйтни пулнине пытармаҫҫӗ вӗсем. Айӑп ӗмӗрӗпех волонтер. Пӗр вӑхӑтӗнче Ядринта чечек лартма пирӗн шкултан, Стрелецкий шкултан пуҫланса кайса ҫампа хӑнӑхнӑ. Тӳлемесӗр ӗҫе хутшӑнма ӗҫне туса. Кӗмӗл ҫултисен юхӑмӗ Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центртан пуҫланса кайнӑ тесен йӑнӑш пулмӗ. Кунта пуҫарса янӑ экспресс-асаннесем проекта Раҫҫейӗпех тахҫанах ырланӑ. Ватӑсене, нумай ачаллисене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшакан проект чылай. Ҫавӑнпа республикӑри кӗмӗл волонтерсен центрне те ҫакӑнтах уҫма йышӑннӑ. Вӗсемпе только каламалла, анчах ҫакна тӑвап кӑштах тесессӗн вӗсем сирӗнтен малтан чупса кайса туса хураҫҫӗ. Вӗсем хӑйсемех калаҫҫӗ. Вот халӑха паян, халӑхпа пире теҫҫӗ. Вӗсем вӗт-ха ачисем ӳснӗ, внукӗсем ӳснӗ. Вӗсене хӑйсене те калаҫни ҫитеймест, наверное. Вот тепӗр ҫынпа калаҫни те мӗне тӑрать. Хӑйсемех калаҫҫӗ. Эпир кунта ытларах вӗсем мар, хамӑр ытларах польза пире пулать теҫҫӗ. Кӑмӑл улшӑнать теҫҫӗ ҫынпа калаҫсан та теҫҫӗ хӑйсем. Пӗтӗм Раҫҫейри Чунпа ҫамрӑк программӑна хутшӑнни республикӑри кӗмӗл волонтерсен юхӑмне аталантарма май парать. Ҫӗнсе илнӗ 200 пин тенкӗ грантпа аслӑ ҫулти тепӗр 50 ҫынна ку ӗҫе явӑҫтарасшӑн. Эпир ҫак грантпа пуҫлатпӑр ҫӗнӗ проект. Пирӗн кӗмӗл волонтерсем малтан вӗренеҫҫӗ, вӗсем пирӗн патне центра ҫӳреҫҫӗ, вара кайран вӗсем вӗреннӗ хыҫҫӑн каяҫҫӗ шкул ачасем патне. Вӗсем шкул ачасене пулас профессине суйлама пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри кӗмӗл волонтерсен центрӗ Раҫҫейӗпе 24-мӗш пулчӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вӗсене ҫӗршыври тата тепӗр ултӑ регионта хута ямалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Никита Угулев.